Her köyün karanlık bir hikayesi vardır. Ama bu köyde o hikaye hala yankılanıyor. Yağmurlu bir gecede doğum yapmak üzere olan bir kadına yardım eden bir ebe. Ancak o gece bebeği değil ölümü doğurdu derler. O günden sonra köyde kimse gece dışarı çıkmaz olmuş. Çünkü bir adını fısıldadığında kırmızı bir pelerin belirirmiş kapının önünde. Kırmızı ebenin lanetinin hala sürdüğü söylenir. Bu hikaye gerçek mi yoksa efsane mi? Karar senin. Tam hikaye YouTube kanalımızda. Anadolu Deep Dreams sunar.